Yawg hlob, cov neeg siv cib twb tuaj txog sab pem qaum pem lawm. Kav tsij mus saib. Yawg hlob, tam sim no cov neeg yeeb yaj twb tuaj txog nrad lawm thiab. Zam Kawm Phaub! Tej teb ua ke, koom siv cib yawg khawv koob muab yaj chij no coj los cem kom cov paj dab txhob los tau hauv no. Tswv Yeej, Tswv Yeej! Tom tso yawg hlob, koj yuav tsum saib tej teeb meem no tseem ceeb dua, koj tsis txhob nkag mus caum nws neeg hauv. Ab Loos, rov qab mus saib cov neeg siv cib seb ua li cas lawm, lawv qhia rau kuv. Kuv nyob ntawm no tos koj, lawv qhia rau kuv sai sai. Pom, nrhiav tsib tug thab ham nrog koj mus zov lub hav zoov no, tsis pub kom muaj teeb meem ua ntej peb cov hauj lwm tiav. Ab Loos, koj yuav tsum coj peb cov thab ham mus ua kom tau lub khaib ze li 50 kis lus mev nyob ntawm no, peb thiaj li yuav tau chaw so. Kav tsij coj koj cov thab ham mus tam sim no. Ua li ntawd. Yawg hlob, cov neeg yeeb yaj ntawd twb tuaj txog ntawm no tag lawm, yuav tsum yog lawv tuaj txeeb rab ntaj ntawd thiab xwb. Yog lawm yawg hlob, kuv xav tias lawv tuaj txeeb rab ntaj ntawd lawv thiaj li tuaj coob npaum no ntag. Yog li peb yuav tsum saib xyuas kom zoo. Yog lawm yawg hlob, peb yuav tau tsum npaj mus nrog lawv sib tua. Peb twb tos tau ntev los lawm, peb yeej muaj thab ham txaus lawm. Thov koj tso cai rau peb, peb yuav mus tam sim no. Thov koj tso cai rau peb. Peb twb tos los ntev lawm. Thov koj tso cai peb yawg hlob. Thov kom yawg hlob tso cai. Kuv twb mus xyuas tag lawm, cov neeg seev cib twb nyob puag lub hav zoov pem tag lawm os. Kuv xav hais tias zaum no lawv yuav tuaj tua peb xwb, lawv cov thab ham thiaj li tuaj puv nkaus rau lub hav zoov tsis muaj kev hlub. Huab tais, thov koj tso cai rau peb thiab. Kuv xav hais tias cov neeg seev cib twb tuaj txog rau tod tas lawm, yuav tsum yog lawv tuaj npaj ua rog rau peb xwb ntag. Txiv huab tais, thov koj tso cai rau peb thiab. Tam sim no cov paj dab twb raug kaw tas lawm, yog sij hawm zoo rau peb nqis tes lawm ntag. Peb yuav tsum tau nrog lawv sib tua. Thov koj tso cai. Tso cai rau peb. Thov koj tso cai tam sim no. Yeej yog zoo sij hawm lawm tiag. Thov koj tso cai tam sim no. Tej yam no yog tej yam tseem ceeb, koj yuav tsum xav kom zoo zoo na. Yog qhov twg kuv hais tsis yog lawm, koj yuav zam txim rau kuv thiab txiv huab tais. Tau lawm. Xib fwb, muaj dab tsi? Tam sim no koj ntsia saib lub pas dej zoo li cas lawm? Tam sim no kuv saib mas lub pas dej tswj tsis tau rab ntaj lawm, nws yuav tsum tawg los. Yog hais tias lub pas dej tawg los, nws yuav tsum ua teeb meem loj rau peb xwb xwb li. Yog hais tias thaum ntawd lub pas dej tawg los lawm, xib fwb nws yuav tsum muaj teeb meem xwb lauj puas yog? Seev cib daim ntawd tau teev tseg hais tias thaum twg lub pas dej ntawd tawg los lawm, peb cov neeg ntiaj teb tsis hais dab los yog tsiaj, cov nyob ntiaj teb no yeej yuav tuag tas txhua tus li. Nej txhua tus yuav tau saib xyuas kom meej pem na. Kuv Ciav, koj mus hais rau peb tus niam poj saub hais tias seb hnub twg lub pas dej ntawd yuav tawg no kom lawv cia los hais rau kuv kom kuv paub, kuv thiaj li yuav paub npaj tub rog tos ua ntej lub pas dej ntawd nws yuav tawg los rau peb. Yog hais tias cov yeeb ncuab ntawd nws tsis tua peb, peb yuav tsum tsis txhob tua lawv thiab. Tam sim no kuv tsuas mloog seb xib fwb hais li cas lawm xwb, kuv mam li txiav txim rau nej. Nej tseem tshuav dab tsi thiab? Xib fwb, raws li kuv paub tseeb, lub pas dej yuav tawg loj loj tiag nyob rau lub 7 hli ntuj hnub tim 15 ntawd. Ua li koj puas xav nws puas yuav tawg rau thaum ntawd tiag tiag? Qhov ntawd yog qhov kuv paub lawm xwb. Yog li no, peb yuav tsum ceev faj rau cov neeg seev cib tam sim no. Lub pas dej tawg yuav zoo los yuav phem? Kuv paub, yuav tsum phem xwb. Xib fwb, kuv muaj ib yam dab tsi yuav thov koj. Yog li ntawd koj xav mus saib seb lub hav zoov hauv muaj dab tsi tiag tiag li no los? Tam sim no kuv tsis paub tias hauv yuav muaj teeb meem dab tsi nyob rau hauv, tiam sis puag ta kuv twb pom Tswv Yeej nyob rau hauv ne, kuj txhais tau hais tias muaj neeg nyob tau rau hauv thiab. Kuv thov koj qhia qhov tseeb tseeb rau kuv. Saum Ciaj yuav tsum nrog Tshaj Tswv nyob rau hauv lawm xwb ntag. Kuv ntshai tsam Saum Ciaj nyob rau hauv muaj teeb meem rau nws ne, yog hais tias kuv tsis mus na. Tswv Yeej, koj txhob xav li koj. Koj yuav tsum paub hais tias koj yog ib tug neeg tseem ceeb tshaj nyob hauv peb pawg neeg no. Yog li ntawd kuv tsis xav kom koj ua ib tug neeg raug mob na. Nyob hauv peb pawg neeg koj yog ib tug tshaj lij tshaj plaws. Koj ua dab tsi koj yuav tsum tau ceev faj thiab saib xyuas kom zoo me ntsis. Yog li ntawd kuv hais rau koj, koj yog ib tug neeg uas tseem ceeb tshaj plaws rau peb lawm, kuv yuav tsis pub koj mus thiab. Yuav tsum cia kuv mus xwb, tsam ib pliag muaj teeb meem rau koj lawm. Koj yog ib tug uas kuv nab thwm tshaj plaws, txawm li cas los kuv tsis cia koj mus raug mob thiab tej qhov chaw uas txaus ntshai tshaj. Txawm li cas los kuv yuav tsum tau nkag mus saib saib hauv zoo li cas lawm. Koj yuav muab txoj kev hlub coj los saib ua teeb meem loj no los? Yog los xib fwb, koj cia kuv muab txoj kev hlub los saib ua teeb meem loj. Thov koj tso cai, muaj dab tsi tom qab wb mam li hais. Ua ciav zoo li cas lawm? Nws haj tseem tsis tau xeev los. Kuv ntsia nws, nws yuav tsis zoo na. Ua ciav, ua ciav, koj yuav tsum zoo xwb. Kuv mam li mus pauj kev chim siab ntawm cov yeeb ncuab no rau koj. Kuv mam li mus muab lawv tua pov tseg kom tag. Qhov no huab tais hais kom ua li no los? Txawm hais tias huab tais tsis hais los peb yuav tau ua li peb siab xav na. Koj tseem tsis nrog wb mus thiab los? Peb cov niam cov txiv thaum ub los yeej yog cov yeeb ncuab no muab tua tuag tas xwb, koj tseem tsis nrog wb mus thiab los? Ua rau peb ib tug kwv tij raug mob thiab, koj tsis paub los? Tiam sis yog hais tias huab tais paub nws yuav tsis zoo siab rau peb. Tsum kiag. Qhov no tsuas huab tais kom peb npaj tseg cia xwb. Qhov tseem ceeb tiag peb yuav tau mus npaj ua ntej thaum huab tais yuav paub. Peb yuav tau mus ua ntej mus caw poob pob rau tom lawv lub yeej. Thaum twg peb nyem lub poob pob no tawg tuaj, ua rau lawv tuag tas, lawv yuav ua tsis tau dab tsi rau peb li. Tiam sis yog nej caw lub foob pob rau tom lub pas dej lawm, lub pas dej tawg no yuav tsis zoo na. Txawm hais tias peb tsis caw poob pob rau tod los peb yuav tau mus nrog lawv sib ntaus sib tua, peb thiaj yeej lawv, thiab tsis tas li ntawd thiaj thiaj pauj tau peb kev ntxim siab, vim rau qhov peb cov neeg tuag coob dhau lawm. Yog hais tias peb mus peb tuag tag lawm los peb yuav tsum koom siab peb mus tam sim no. Koj yeej paub hais tias peb yeej pauj kev ntxim siab no sav piag. Sib luag. Kuv qhov hwj huaj uas kuv muab pov hwm koj tus kheej ntawd yuav nyob tsis ntev rau hauv cov paj dab. Yog thaum twg koj pom cov teeb cig liab liab lawm, koj yuav tsum tau khiav rov qab los. Yog koj tsis khiav rov qab los yuav pab tsis tau koj nawb. Yeej tsis muaj ib yam dab tsi yuav tiv thaiv tau koj li lawm, tsuas yog cov teeb liab liab ntawm koj thiaj yuav tiv thaiv tau koj nkaus xwb nawb. Yog hais tias thaum twg koj pom cov teeb cig, koj tsis khiav rov qab yuav tsum muaj teeb meem xwb nawb. Xib fwb, ua cas nws tswv yeej ntawd ho nyob tau cov paj dab ho tsis ua li cas no? Qhov ntawd kuv kuj tsis paub thiab tiag. Tej zaum nws muaj tej yam khawv koob dab tsi tiv thaiv nws lawm los kuv tsis paub. Txawm li cas los koj tsum txav tawm ntawm lub pas dej ntawd mus na. Koj tsis txhob nyob ze, thiaj tsis muaj teeb meem rau koj. Koj hnov lawm los? Xib fwb, zoo li kuv plaub tug thab ham tod lawv tsis tshua txaus siab koj nyob no pab saib lawv thiab na. Txhob cia lawv ua tej yam tsis zoo uas yuav muaj teeb meem. Txhob poob siab, koj cia li mus na. Koj yuav tsum nco qab hais tias koj yog leej twg na, thiab koj txoj hauj lwm yog dab tsi, rov qab los kom tsis pub muaj teeb meem na. Saum Ciaj! Yog ntawm no los? Yog. Tam sim no muaj neeg phem tuaj nkag rau peb qhov chaw lawm. Cov tub txib nej yuav tsum tau mus saib xyuas. Lawv tuaj caw foob pob rau thaj tsam ntawm no lawm na. Nej yuav tsum tau mus saib xyuas na. Yawg hlob, peb tug niam pog Suab hais tias muaj neeg phem nkag los rau peb qhov